Ашы проект куы райдыдта, мӕ куы фехъуыстон йӕ райдайӕны, уӕд мӕм организатортӕй сӕ иу фӕзырдта, ома сӕттӕ у. Фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ, афтӕ мӕм фӕкасти мӕ уышы ӕмвӕзадыл нӕ уыдженис, ӕз куыд хъуыды кӕнын, ӕз мӕ хъуыдыйы мидӕг куыд уыди, ома мӕнӕ паддзахадон телеуынынады фыццӕгӕм уырыссаг каналты куыд цӕуы, афтӕ. Стӕй рӕстӕг рацыдис мӕ, мӕм фӕзырдтой, ӕрбахуыдтой мӕ, ома жюри уыджынӕн, ну, жюрийы уыджынӕн, жюрийы уыджынӕн тӕрхон кӕнджынӕн иу иннӕ. Фӕлӕ ма мын куы загътой наставник уыджынӕ, уӕд раст зӕгъгӕйӕ баризыдтӕн уый тыххӕй мӕ, ну, уый у тынг стыр уӕрх исын химӕ ӕмӕ фӕлӕ мын фӕстӕмӕ сӕвӕн нал уыди, фӕстӕмӕ фӕкӕсӕн дӕр мын нал уыди, сысырстай, сыбон мыл уыди жюрийӕ срозытӕм мӕ жюримӕ наставник иу сӕскомы мидӕг ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕнджы нал уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй ма ноджы мӕнӕ ахӕм взӕрстытӕ хицӕнӕй, стӕй търиотӕ хицӕнӕй тынг стыр фӕндаг рацыдыстӕм раст зӕгъгӕйӕ, ашы проекты мидӕг. Ерын афтӕ фӕстӕмӕ куы фӕкӕсын байдайын, цӕ куы рхъуыды кӕнын, ерын ма цӕ росӕуин, мӕнмӕ гӕсгӕ цӕ нал росӕуин. Тынг бирӕ тыхтӕ бахарз кодтам, тынг бирӕ фӕкуыстам, сӕгӕй дӕр сывӕллӕттӕ дӕр тыхджын фӕкуыстой, мах дӕр фӕкуыстам, фӕлӕ йӕ зонын, рӕстӕг та росӕджимӕ та мӕччигӕн айрохуыджысты, уый тыххӕй мӕ афтӕ сцырын кодтой сывӕллӕттӕ куыстмӕ мӕ ӕмбисӕхсӕвы босӕн хӕзормӕ мӕ уӕддӕр кусын байдайын, мӕ сӕрмӕгъзтӕ кусынч, мӕхӕдӕг мӕхиимӕ журын. Мӕ куыст мӕн афтӕ сыппормӕ ссӕдз сахаты суткӕйы мидӕг мӕ фыны дӕр кӕнын кусгӕ. Афтӕ бахызтӕн уышы куысты мидӕгмӕ. Ӕртӕмӕй куыд алыгъдысты, уый сходгӕ дӕр нӕ ракодтон. Херын проект финалмӕ рахызтис, ракодтон дыууӕ рӕсугъд хорз лӕппуйы, дыууӕ курдиатджыны, дыууӕ дзӕбӕх ирон лӕппуйы, иу иннӕмӕй хуыздӕр. Куысты мидӕг сӕ ӕз уыдтон, хӕдон сӕ куыст кодтой, уый. Ерын чызджытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр чызджытӕ уыдис проекты мидӕг, ӕхсы взорӕнты дӕр ӕмӕ хауӕнты дӕр ӕмӕ алыхуызон дӕр ӕмӕ ӕз хӕдоны куыстмӕ кастӕн. Мӕ хӕдоны куыст бӕрӕг хицӕн кодтой чызджыты куыстӕй. Афтӕ нӕ зӕгъджынӕн мӕ мӕ къорды лӕмӕгъ чызджытӕ уыди, нӕ, уыдис се хсӕн тыхджын чызджытӕ, тыхджын. Уыдон гӕнӕнимӕ стох кодтаиккой хосы лӕппутимӕ. Фӕлӕ ӕз куыд ахуыргӕнӕг, куыд мӕнӕ практикӕ практикӕ мӕн ис бирӕ азы, афтӕ ӕз уыдтон ӕмӕ финалы хатон аивдӕр уыдысты сӕ рахызт дӕр, хъӕлӕсӕй дӕр, алыхуызонӕй дӕр мӕ. Стӕй мӕ коллеготӕм дӕр кастӕн мӕ ныр иуыл чызджытӕ-чызджытӕ мӕ фӕндыдис мӕ, цӕмӕй лӕппутӕ проекты уыдаиккой. Ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ мӕ лӕппутӕ сты, фӕлӕ ма сӕ курдиат бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй у, уый тыххӕй дӕр. Хосы дыууӕ хорз лӕппу мӕм куы ӕрбахаудысты, положенимӕ гӕсгӕ сӕрӕй райдыдтам триотӕй кусын. Цъус тарстӕн, уӕлдайдӕр ӕз Арсенийӕ райдайджынӕн журын, уый тыххӕй ма Арсенимӕ зонгӕ нӕ уыдтӕн. Арсен йӕхӕдӕг йӕхицӕн зарыдис, ирон зарджытӕ кодта, йӕ фыды зарджытӕ кодта, фӕлӕ йӕ куыд наставник ӕмӕ йӕ ученик мӕнӕ контакты бахизой, уымӕй цъус тарстӕн. Ома, миййаг мӕм куыннӕ бакоммӕ кӕса, кӕнӕ кӕрӕдзи куыннӕ бамбарӕм, кӕнӕ мын цыдӕр афтӕ нӕ коммӕ кӕсгӕдзинад куы равдиса, уымӕй тарстӕн мӕ сӕрӕй мӕхи хызтон. Фӕлӕ куы райдыдтон кусын, сӕрӕй распевкатӕй куы райдыдтон кусын, мӕ куы федтон, мӕ мӕ сӕстытӕм кӕсы, мӕ ма хӕрыны ввонг у, мӕ мӕ зыхӕй алы ныхас дӕр скъуыдта. Ӕз ӕй хевӕд фӕхатыдтӕн, мӕ бамбӕрстон, мӕ банкъардтон, ашы сывӕллон у мӕ сывӕллон. Хай у Мӕ ученик хай у, мӕн афтӕ мӕ зӕрдӕйӕн йӕ иу фарс, мӕ зӕрдӕйы уидаг ӕмӕ йӕхиад фӕхатыдтӕн, мӕ мах бакусджыстӕм. Ныр фыццаг зарӕг чи уыдис, скърипкӕ Алиса, уый тынг зын зарӕг уыдис. Ӕмӕ йын ӕй куы ӕрбахастон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн мын уый дӕр мӕ федта, мӕ ме нкъарӕнтӕ мын айста, афтӕ куыддӕр кӕрӕдзимӕ кӕрӕдзи бамбӕрстам, нӕ жургӕ дӕр. Ӕмӕ дыккаг бон сахуыр кодтам, ӕрбахастам, куыд хорз зарӕг, дам, у. Ӕмӕ йӕ тынг йӕхирдыгонон тынг цымыдисонӕй рахаста йӕ нӕргӕ хъӕлӕсимӕ, ӕгӕрыстӕмӕй ма дыууӕ чызгӕй зарыди ӕмӕ уыдоныл дӕр тых кодта мӕ ӕз уӕддӕр мӕ фӕндыдис, ӕмӕ чызджытӕ дӕр райхъуыстаиккой, мӕн ын тынг дзӕбӕхдӕр иу рӕсыд, иу адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр тыхджын фӕзыди, сӕхи зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕзыди. Робко по полям от взглядов хоронится, ломится в дверь наша неприкаянная любовь, раненый зверь. Скрип колеса, лужи и грязь дорог. Скрип колеса, колеса, лужи и грязь дорог. Дуэтты Арсен ноджы тынгдӕр сырӕзти. Сырӕзти асы зарыны хаххыл нӕуӕг мӕ нӕуӕг сусӕгдзинӕдтӕ базыдта, академический вокалы рдӕм дӕр ӕй акодтон мӕ усы аппарат куы фегом кодта, мӕ усы звук куы рахызти, уӕд уӕд мын фӕзындӕр уый тыххӕй мӕ хъуыды кодтон, дарддӕр та цы ми кӕнджынӕн, дарддӕр та йын сыкъомӕ радтон, мӕ уымӕй зындӕр сыкъомӕ равзарон. Стӕй организатортӕн сӕхи требованитӕ дӕр уыди, уыдоныл дӕр хъуыдис, уыдонимӕ дӕр хъуыдис сразы кӕнынмӕ. Алыхуызон лӕгмӕ афтӕ-иу ӕмбисӕхсӕвмӕ дӕр хъуыдыгӕнгӕ баззадтӕн, уӕлдайдӕр ирон репертуары мидӕг. Ирон репертуар стыр у, эстрадӕйы мидӕг дӕр стыр аивдзинад ӕрхаста эстрадӕйы зарӕг, фӕлӕ ма мӕнӕ адӕмон зарджытӕ чи сты, уыдонӕн сӕ зындзинад у минусовкӕтӕ ӕмӕ минусовкӕтӕ зынвӕн байдайы чидӕр сӕ дӕтгӕ нӕ фӕкӕны, кӕмдӕрты сты, кӕмдӕр къухты сты, мӕ дол ӕппӕт нӕ зоныс, фӕлӕ организаторы ӕххуысӕй нӕ къухтӕм цыдӕртӕ бафтыдис. Ӕхцон искуы хӕстӕг ӕви дард, амонд мӕ хурмӕ хӕссы, ӕмӕ Ирыстон цыма у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Хӕмион ӕрцыдыстӕм ӕмӕ нӕ полуфиналмӕ дӕр ӕрхӕццӕ стӕм, полуфиналы та иугӕйттӕй зарыдыстӕм. Ӕмӕ стыр бузныг зӕгъӕм фӕнд организатортӕн ӕмӕ ахӕм фӕндон рахастой мӕ, ӕхсӕз дӕр ахызтысты финалмӕ. Ерын финалы тох кӕнӕм мӕ иу ӕхцондзинад чъиуисмӕ, нӕхӕдӕг тӕрхон нал хӕсджыстӕм ома жюри, фӕлӕ адӕм хъӕлӕс кӕнджысты. Финалмӕ Арсенимӕ ссӕуӕм Игорь Крутойы зарӕг «Любовь похожая на сон». Сӕмӕн ын ӕй радтон, уый дӕр зӕгъӕм, уый размӕ мах азарыдыстӕм, уый дӕр Крутойы зарӕг уыдис. Нӕ сӕ регистровый диапазон иу у, фӕлӕ уым уыдис рыст уарзондзинады тыххӕй. Ам та бӕллиц уарзондзинады тыххӕй уыдзӕнис. Ӕмӕ хӕсы уарзондзинад тынг хорз равдыста Арсен мӕ адарддӕр кодтам. Херын дарддӕр куыд кусджыстӕм, уый нын рӕстӕг равдисдзӕнис. Ирон зарӕг та нын у фиййауы зарӕг, хъӕлзӕг зарӕг. Ӕмӕ мах хъӕлзӕгӕй ме аивӕй хъуамӕ равдисӕм. Любовь похожая на сон, счастливых дела война. Но вопреки законам стаж, пускай не кончится она. Куы мын загътой сценӕйыл куы раттӕм ӕмӕ нӕ финалмӕ хизӕн, уӕд куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, цин кодтон, финалмӕ ахызтӕн ацы проекты, кӕййас полуфиналӕй райдаугӕ, уӕлӕ. триотӕ дыууӕ дӕр-иу куы зарыдыстӕм, кӕйас фӕндаг уыди. Мидӕгӕй тынг цин кӕнӕм, мӕнӕ финалмӕ бахызтӕн. Мӕхи тынг дзӕбӕх фенын кӕнджын финалы. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын махуыргӕнӕгӕн, организатортӕн. Ахӕм гӕхпроекттӕй тыххӕй сарӕзтой. Мӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ тынг сӕхи равдыстой, мӕнӕ хъанчъиба сӕ федта. Мӕн Арсенӕн фӕнды зӕгъын шы, мӕнӕ куыд мады йӕ хъӕбулӕн, куыд наставник кӕсийӕн йӕ ученик тохмӕ ссӕуы ӕмӕ мӕнӕ равзӕрста хахх, цель ӕмӕ йӕ хъуамӕ сиса. Афтӕ йын арфӕ кӕнын, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй усы тох, мӕ усы тых баиу уой, мӕ цыдӕриддӕр фӕкуыстам, уыдон иуылдӕр рахӕсса. Арсенӕн нӕ фӕлӕ Хуыцаумӕ скувджынӕн ӕз, цӕмӕй Арсен ашы хахмӕ ныууаза, ми адарддӕр кӕна. Уаз мӕм Арсен ма фехъусӕд, фӕлӕ Стыр Хуыцау фехъусдженис Ирыстоны ахӕм курдиатджын сывӕллон стӕм и, ӕмӕ мӕнӕн мӕ бӕллиц у, Арсен ашы хаххыл слӕууа. Тимуры тыххӕй та мӕ фӕнды зӕгъын, шы Тимур ӕндӕрхуызон у. Бынтон ӕндӕрхуызон у, йемӕ куыст дӕр ӕндӕрхуызон у. Тимур дӕм хъусы, хъусы, фӕхъусджын дӕм. Ома нӕ аразы, нӕ аразы, нӕ аразы, алыхуызон тых дӕр бахарз кӕнджынӕ, стӕй йӕ равдисдженис, стӕй дын ӕй фенын кӕндженис, бакъардженӕ, банкъардженӕ. Уӕддӕр, уӕддӕр дӕм афтӕ кӕсы, цыма кӕмдӕр цыдӕр нӕ бабӕстон кодтам, кӕмдӕр цыдӕр кӕронмӕ нӕ базарыдыстӕм, цыдӕр фразаджы кӕронмӕ нӕ бакодтам, кӕмдӕр кульминацийыл не схӕссыдыстӕм. Фӕлӕ стӕй фӕкӕс сценӕмӕ рахизын байдайы мӕ диссӕгтӕ равдисы. Мӕ мӕхӕуи дисы тыхджын ныппӕрста, куыд рыссы, афтӕ фарста йӕм дӕтты мӕ мын йӕхӕдӕг дӕр нӕ жопп кӕны. Уыдис афтӕ мӕ търиойы дӕр, мӕнӕ търиоты дыгай зарджытӕ кӕй схастам, уым Сӕмӕндӕр французаг ӕвзагыл азарыди тынг хорз. Тынг хорз йӕхи равдыста, уый уыди дыккаг зарӕг, фыццаг та ирон Мӕ Ирыстонмӕ. Мӕ Ирыстоны фӕсудыдта мӕ афтӕ, афтӕ мӕ бынаты бадгӕйӕ ныссалдтӕн. Журын нӕ фӕлӕ мӕм ӕвӕццӕгӕн сӕрын дӕр нал ссыди уыцы моменты мидӕг. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕн ӕндӕр хъуыдытӕ уыди, мӕ ӕндӕр Стӕй йӕ французаг зарӕг куы рахаста, мӕ куы азарыдис, хъуыди азарын. Ахӕм цыдӕрджы сарӕзта, кӕсийон ӕз нӕдӕр бахӕццӕ дӕн, тыххӕй мӕм рӕстӕг дӕр нӕ радта. Ӕмӕ йӕ равдыста, мӕ загътон, всё, Тимур сарӕзта йӕ, рамбылдтай мӕ, мӕ зӕрдӕ мын амбылдтай. Es le diable qui se donne pour détourner mes étudiants internels qui a mis dans mon intérêt désir charnel pour m'empêcher de regarder vers le ciel. Elle pardonnait les péchés originels, les inefficaces de mon criminel. On perd les pour une vie de joie, une vie de rien. Sembla soudain porter la croix du jugement. Oh Notre-Dame, laisse-moi une fois pousser la porte du jardin d'Esmeralda. Дуэтты дӕр тынг аивӕй равдыста йӕхи, тынг хорз. Дуэттӕ сегасӕй хуыздӕр дуэтты равдыста йӕхи. Сегасӕй хуыздӕр. Стӕй четвертьфиналмӕ куы хызтыстӕм, уӕд нын цъус зындзинӕдтӕ февзӕрди, фӕлӕ уыдоныл дӕр фӕтых стӕм. Нӕ йӕ сусӕг кӕнджынӕн Тимуримӕ фылдӕр рӕстӕг хорз кодтон кусыны рӕстӕджы. Фӕкастыстӕм четвертьфинал дӕр ӕрхӕццӕ ис, цыдӕр нӕмбаргӕ зинӕдтӕ нын рацыдис дӕр, йӕхи фӕндтӕ райдыдта хӕссын, Тимур ма цыдӕртӕ базыдтон, ӕз хуыздӕр зонын, гьер мын хай ашы зарӕг мӕ фӕнды, гьер мӕ уышы зарӕг нӕ фӕнды. Уый мын тынг ӕхсызгон у, йӕхи фӕндтӕ кӕй рахаста, фӕлӕ уӕддӕр ныссагътон Тимур, уыйонг уышы къабӕзтӕм нӕма не ссыдтӕ, цӕмӕй дӕхи фӕндтӕ хӕссай, мӕнӕ куы сыстырой ӕмӕ иуыл иумиагӕй дохуыр куы фӕуой, дӕ фӕндтӕ хӕсс, мӕ дӕм йед хъусджынӕн, хин та мӕм ды байхъус. Ӕмӕ нӕ зарӕг баивтам, баивтам ӕмӕ тынг чыбыр рӕстӕгмӕ сарӕзтам, тынг диссаг мӕм фӕкасти. Мӕм афтӕ кастис, мӕ фынӕй дӕр хом бауыджыстӕм, афтӕ дӕр ын загътон, хӕзармӕ носӕджыстӕм, ӕхсӕв ам фынӕй кӕнӕм, мӕнӕ ма йын иу хатт азар, мӕ куыннӕ азарай, уӕд ӕхсӕв лӕууӕм хом. Ӕвӕццӕгӕн фӕтарсти мӕ ма иу зӕрдӕ кодтон, алыппӕт дӕр растис, сӕхгӕдтон ӕз мӕ хабӕрттӕ, аппаратурӕ рахицӕн кодтон, загътон, ин шӕугӕ дӕ хӕзар ма, шингӕнгӕ тӕрхъусау гӕпп-гӕпгӕнгӕ ссыди мӕ. За окном тишина, на душе пустота. В серой дымке исчезли родные места. Корабли обгоняют чужую волну. Командиры уводят солдат на войну. Мы как тени веков, исчезая во мгле, остаются навеки в далекой земле. Только матери ждут, только жены не спят, только девочки, дочки у окон стоят. Кастингмӕ куы бахызтӕн, уӕд ын уыдис уӕд афтӕ тыхстӕн. Фӕлӕ бамбӕрстон, ам тыхсын нӕ хъӕуы, фӕлӕ хъӕуы хиуыл тынг бакусын. Ӕмӕ куыд проект дарддӕр цыдис, тъурӕй-тъурӕй дарддӕр кодта, уӕд зынӕй-зындӕр кодта. Тынг афтӕ зарджытӕ зындӕр кодтой. Ӕмӕ нӕ бамбӕхсӕн. Ӕз финалмӕ куы ахызтӕн, уӕд мын ӕхсызгон уыди. Нӕ бамбӕхсӕн. Финалы ӕз зонын дыууӕ зарӕгы. Сӕ иу у Муслим Магомаевы зарӕг, йӕ ном хуыйны «Синяя вечность». Иннӕ та мын у Мбӕлтты зарӕг, уый дӕр хорз зарӕг у. Уый дӕр ма нӕ бамбӕхсдзӕн, мӕ сты тынг зын зарджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ загъта, зын сты. Хъӕлӕсджы къӕ хӕссын, эмоцитӕ джы равдисын. Мӕнмӕ гӕсгӕ уым равдисдзынӕн дзӕбӕх мӕхи. Достойный зарджытӕ сты финалмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ та мах скодтам мӕнӕ Жанна Валерьевнӕн хицӕн бузныг дзурын, кӕй мӕ бафарста. Ӕмӕ бузныг мӕнӕ телезрительтӕн, кӕй нӕм кӕсынц, кӕй нын голос кӕнджысты. Бузныг дзурын телепроекти сӕрстӕугӕн дӕр. Финалы мӕ афтӕ фӕнды, ӕмӕ Тимур лӕг-лӕгау рахиза. Куыд стыр лӕг, уый тыххӕй ма йӕ программӕ чи у, Сыкъома зара, уый у Муслим Магомаевӕй зары «О море, море». Мӕ у тынг, тынг популярон зарӕг у. Алчи нӕ зоны ахӕм нӕй. Советтон дуджы адӕм херын тыхджын бирӕ ис, мӕ нӕуи дӕр централон каналты дӕр кӕсджысты Хашы проектмӕ мӕ Хашы зарӕгы мидӕг иу мисхал дӕр куы фӕсуда, уӕд мӕхи зӕххытыл дӕр фӕхойджынӕн, мӕ Тимур дӕр фӕхойджынӕн. Ӕмӕ нын тынг стыр стыр хъуыдыйы, стыр хъуыддаги хӕсвӕрди нӕ разы. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ саразӕм. Ирон зарӕг та нын у ӕмбалы зарӕг, уый у хъӕлдзӕг зарӕг, уым уадиссаг тыхтӕ нӕ хъӕуы хорз кӕнын, фӕлӕ йӕ хъуамӕ аивӕй равдиса, хъӕлдзӕгӕй. Афтӕ хъуамӕ зарӕмӕ залы скафын кӕнӕм, йӕ зарын кӕнӕм. Афтӕ хъуамӕ уа йӕ рахызт дӕр ма, йӕ зард дӕр ма, йӕ ахызт дӕр. Чуть-чуть звезды, звезды, в ласки, сквозь синюю вечность летят до земли. Море навстречу им, детские сказки на синих ладонях. Несет корабли. Проекты хабар куы базыдтон, уӕд мӕм нырма тынг диссаг фӕкаст. Иу тыххӕй мӕ ахӕм проекттӕ куы зӕгъӕм, раст уӕд Хуссар Ирыстоны кӕд искуы уыд, йе уӕддӕр ын ахӕм ахӕм стыр, ахӕм ахӕм уровеныл никуы уыди арӕзт. Ам баиу Министерство культуры и телевидениемӕ аллон фильм. Мӕ уый тынг раст хъуыды уыди мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй мӕ ус афон рагӕрсыдис ӕмӕ мах бакӕсӕм нӕ фӕсивӕдмӕ. Мӕ йын йӕ карӕнтӕ бамбарӕм, йӕ зарӕг чи уарзы зарын, уыдонмӕ фӕхонӕм, уыдонмӕ фӕжурӕм ӕмӕ сӕм байхъусӕм ӕмӕ сын усы фадат раттӕм, цӕмӕй бамбарой, цы у конкурс, куыд у ирон зард, куыд ӕй хъӕуы зарын. Мӕ уый тыххӕй сразы дӕн, мӕ мын фадат уыдзӕнис бакусын сывӕллӕттимӕ. Стӕй мӕм уыдзӕн фадат, мӕ сӕ базонон, сахӕм уровеньыл сты, сывӕнгтӕ сты, куыд сты, сӕ бон куыд у, сӕ бон цы у, уымӕ гӕсгӕ. Ну, мӕнмӕ ӕнцондӕр касти скъуыддаг. Афтӕ растӕй зӕгъӕм, куы зыдтон, афтӕ зын уыдзӕн, афтӕ рӕстӕгӕн бирӕ хъӕуы, рӕстӕг къаннӕг рӕстӕги хъуамӕ ахӕм хъуыддаг саразӕм ӕмӕ сывӕллоны иу сывӕнгмӕ бакӕнӕм, сӕмӕ йӕ куы равдисой телевиденийы, уӕд ма нын уа худинаг махӕн дӕр ма, чи зары, уый дӕр йӕ бон суа, уый равдиса. Ветхӕсы проект, ну, зын у, фӕлӕ у кадджын мӕ хъӕугӕ, афтӕ зӕгъӕм. Вот эрын абон мӕнӕ мах кусӕм Линаимӕ, финалы ӕндӕр бахӕццӕ стӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр фӕндаг уыди. Фыццаг Линайы куы федтон проекты, уӕд иннӕтӕм абаргӕйӕ йӕ хъӕлӕсы йӕ возможносттӕ уыдысты, ну, афтӕ мӕм фӕкасти мӕ бакусыстӕм мӕ нын усы уыйонг ссӕуджыстӕм мӕ дзӕбӕх ирон рӕсугъд зарджытӕ кӕнӕм, ирон, уырыссаг, фӕсарӕйнаг. Цӕмӕй алы стилы дӕр нӕ бон равдисын йӕ бон цы у, уый. Вот ма уыдысты триотӕ ӕмӕ триоты мидӕг дӕр иуӕй-иу триотӕ мын афтӕ бахаудысты мӕ иу дӕр хорз зардысты мӕ тынг зын уыди равзарын. Фӕлӕджы кӕмдӕр уӕддӕр ахӕм моменттӕ вӕййы мӕ хъуамӕ равзарын ӕндӕр гӕнӕн дын нӕй. Мӕ уыцы моментты мидӕг Лина хуыздӕр уыди гыццыл. Меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары. Круговорот людей. Ой, мама, когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары. Круговорот людей. Ой, мама. Стӕй уыдысты дуэттӕ мӕ дуэт ноджы хуыздӕр уыди. Уым та бынтон зын уыди равзарын йеддӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы мӕ ну, зынтӕй, фӕлӕ раст ӕвзӕрст ракодтон. Рдӕгфинал дӕр уыди тынг зын. Афтӕ раст куы зӕгъӕм, уый тыххӕй мӕнмӕ чи зарыд, уыдон афтӕ зӕгъӕм, мӕ тынг йед нӕ уыдысты кӕрӕдзийӕ, тынг нӕхицӕн кодтой. Чи баззади, уыдонӕй журы. Вот мӕ уым дӕр ахӕм уавӕр уыди, мӕ хъуамӕ равзарӕм афтӕ, куыд ӕй загътон, цӕмӕй нӕ бон цы у саразын, уый равдисӕм ахӕм рӕсугъдӕй мӕ раст цӕмӕй уа. Дарддӕр та уже хъуамӕ уӕнгты ссӕуӕм, мӕ финалӕн финал аргъуӕм зардӕй дӕр, мӕ ахастӕй дӕр, мӕ кондӕй дӕр. Мӕ абон мӕн хӕуыл кусӕм. Ӕмӕ афтӕ кӕсы мӕнӕн бантыстджын рӕсугъд равдисын мӕ зарджытӕ. Мӕнмӕ афтӕ фӕкасти мӕ ирон адӕмон зарӕджы хъӕлӕс сын ис, мӕ йӕ бон у мӕ уыцы драматургия равдиса, уый тыххӕй мӕ ирон адӕмон зарӕг у драматургия ӕнӕхъӕнӕй. Уый тыххӕй мӕ сӕджы йӕ мидӕг хӕсты, уыцы ныхӕсты уый стыр нысан хӕссы. Мӕ хӕри мӕм афтӕ фӕкасти мӕ равдисдзыстӕм. Стӕй проектӕн йӕ ном хуыйны зарӕг. Мӕ зарӕг канд нӕ, фӕлӕ ирон зарӕг. Мӕ финалы ирон зарӕг хъуамӕ зӕла, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕ уый тыххӕй бирӕ зарджытӕн фехъуыстам, фӕлвӕрдтам сӕ, кӕсы куыд сӕ чи хуыздӕр, чи ӕвзӕрдӕр мӕ лӕудыстӕм мӕнӕ Шыкурайы фӕрдыгыл, уый тыххӕй мӕ ай дӕр стыр драматургийӕ йӕ мидӕг. Йӕ хъуыды дӕр стыр у, ирон, ирон мелодимӕ ирон ныхас кӕм и, ахӕм зарӕг у, махмӕ афтӕ кӕсы. Мӕ ус зарӕг равдыстам. Дыккаг зарӕг та у Гагаринӕйы зарӕг «Нас миллионы». Мӕ ай дӕр у ахӕм зарӕг у, мӕ абон дуне шы митӕ сӕмӕ куыд сӕ уыдонӕн фӕсивӕд ахаст ӕвшы хъуыддаг мӕ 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 афтӕ кӕсы мӕ ӕхсӕнады фӕсивӕды мидӕг ашы зарӕг хорз хъуамӕ йӕ бынатмӕ ӕрчахса. Финалы дӕр мӕнӕй дӕр рӕсугъд зарӕг у, мӕ зын зарӕг у, уӕлиау зарӕг у. Фӕлӕ Линӕйӕн ахӕм возможностьтӕ ис мӕ усы уӕллаг нотатӕ сиссын сыгъдӕгӕй куыд бӕлӕфт. Это люди вновь и вновь ищут на земле любовь. Нас миллионы. Алы выпускӕй-иу мӕ зӕрдӕ барухси, мӕ ном-иу куы фехъуыстон, что дарддӕр ссӕуын ныхасы проекты. Мӕн ӕрдӕгфинал вообще хаудтӕн от волнения. Фӕлӕ фӕлӕ ерын дӕн финалы мӕ хъуамӕ мӕхи тынг зӕгъ фенын кӕнын. Тынг цин кӕнын финалмӕ кӕй бахӕццӕ дӕн. Мӕ мӕхи тынг достойно фенын кӕнджынӕн, цӕмӕй адӕм мӕ спроголосовать кӕной. Ай тыххӕй та волнение хъӕуы ныуазын тынг дард. Линӕйӕн та мӕ фӕнды зӕгъын, финалы йӕхи равдиса куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ сӕмӕй куы фыссой смс-котӕ, уӕд ӕм ӕрбацӕуа бирӕ, бирӕ, бирӕ. Чидӕриддӕр Линӕйы зоны, кӕй зӕрдӕмӕ сӕу йӕ зард, уыдон иуылдӕр уӕ телефонтӕ сцӕттӕ кӕнут, финалмӕ ӕрбацыд. Мӕ хъӕлӕстӕ раттут, уӕ зӕрдӕмӕ чи фӕсӕуа, уымӕн. Кристина фыццаг куы рахызти, фыццаг туры кӕимӕ рахызти, уыдоны хсӕн уӕддӕр зындис, лӕмӕгъ зарыди. Фӕлӕ мӕм афтӕ фӕкасти мӕ, куы бакусӕм, уӕд ахӕм эдын исы тембр Кристинӕнмӕ. Зӕрдӕйыл бады афтӕ, устыл бады дзӕбӕх. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ нӕ фӕрӕдыдыстӕм уыцы хъуыддаджы мидӕг. Стӕй триотӕ куы райдыдтой, уӕд уым фылдӕр рабӕрӕг и уже йӕ, йӕ хъӕлӕсы фадӕттӕ. Фӕлӕ нырма нӕ фаг кодта. Мӕ уыцы хъуыды мӕм уыди, мӕнмӕ цӕмӕй зарӕг тус фӕивӕм, мӕ фӕэт кӕнӕм, фӕслужныйдӕр. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Дуэттӕн гыццыл фенчон уый афтӕ рауади мӕ Кристинӕимӕ дуэт уыди бынтон ӕвзонг лӕппу, уый дӕр тынг ӕхсар уыди. Вот. Мӕ фӕлӕ финалы йӕ бон ну, ӕрма уышы эдыл нӕ уыди мӕ финалмӕ бахиза. Мӕ тыххӕй равзӕрстам Кристинӕмӕ куы загътон, афтӕмӕй ахӕм план сӕвӕрдтам, цӕмӕй къахсӕвӕй къахсӕвмӕ уӕлдӕр уӕлдӕр кӕнӕм. Куыдӕй уынӕм абон мӕнӕ финалмӕ ӕрхӕццӕ стӕм. Стӕй уже мӕнӕ полуфиналмӕ куы бахӕццӕ стӕм. Уӕд уже уым равдыста, йӕ бон шу мӕ куыд мӕхӕдӕг дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ не нхъӕл уыдтӕн, уый мӕ усы драматургийӕ равдисин. Ахӕм зӕрдӕйӕ азарыди, мӕ уымӕн дӕр гӕнӕн нӕ уыди. Мӕн стӕй загътон афтӕ, кӕд ахизай финалмӕ, уӕд уым хъуамӕ уже мах нӕхи афтӕ равдисӕм, цӕмӕй куыд уыди, мӕ цы уыди, уымӕй тынг уӕлдӕр уай ӕусы бынаты. И запах сандала, и запах скандала, Пустое шоссе, 5 минут до вокзала. Мы страны делили все поровну вместе, Но в них без тебя мне не интересно. Зачем мне теперь красота? Я без тебя сирота. Бирӕ зарджытӕ байхъуыстам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ равзӕрстам зарӕг, йӕ ном хуыйны «Мӕ фыд». Мӕ фыд. Фыд чызгӕн у, алчидӕр ӕй зоны, мӕ мад дӕр тынг у, фӕлӕ чызгдам фыд у, афтӕ нӕ зӕгъын байдайыс. Мӕ афтӕ фӕкасти, мӕ фыды зарӕг хъуамӕ акӕна зӕрдӕйӕ, афтӕ рӕсугъдӕй. Мӕ бафӕлвӕрдтам, ме бакӕсдзыстӕм, куыд сӕ махӕн нӕ репетицитӕм гӕсгӕ, хъуыддаг куыд цӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Дыккаг зарӕг та у хӕстон зарӕг. Ахӕм рӕсугъд кино уыди советон дуджы, йӕ ном хуынди «А зори здесь тихие». Уым уыдысты сылгоймӕгтӕ, ӕвзонг чызджытӕ тох кодтой немыцаг фашисттимӕ. Мӕ абон дӕр мах тох кӕнӕм фашисттимӕ. Мӕ афтӕ нӕм фӕкасти, мӕ ас зарӕг ахсджиаг у абон. Хъуамӕ ахӕм зарӕг дӕр уа проекты. Мӕ ус зарӕг дӕр самал кодтам. Мӕ кусӕм. Вернемся назад, по-другому не может быть, слышишь, родная. Мама, я не успела тебе все секреты свои рассказать. Алы хатт дӕр телевиденийы куы рауазы проекттӕ, уӕд алы проекты дӕр мӕхи бавзарын. Цалдӕр азы размӕ уыди проект «Кафт», уым дӕр мӕхи бавзӕрстон. Уым бирӕ нӕ хызтӕн, фӕлӕ ам финалы кӕй дӕн, уый стыр аргъ мын у. Мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕхи дзӕбӕх равдисон, хорз азарон. Даже куыннӕ рамбулон, уӕддӕр хъуамӕ мӕ зӕрдӕйы сӕ дунейыл дӕр сценӕйыл нӕ уазон. Алы бон дӕр кусдзыстӕм, ме хъуамӕ бакӕнӕм уыйонг, цӕмӕй куы рахизой стыр сценӕмӕ, финалы, уӕд чи нӕм хъуса, ма нӕм чи кӕса, уый зӕгъа, рӕсугъд зарӕг равзӕрстат, зӕрдӕмӕ сӕуы, мӕ абоны бонӕн дӕр ахсджиаг. Кристинӕйӕн мӕн фӕнды зӕгъын, мӕ мӕнӕ финалы ӕрбахӕццӕ мӕ йын бантысӕд ас финалы равдисын йӕхи, куыд йӕ бон у, мӕ куыд амоны йӕ зӕрдӕ, афтӕ. Мӕ Кристинӕ чи хъусы йӕ зарджытӕм, мӕ кӕй зӕрдӕмӕ сӕуынц, уыдон та телефонтӕ райсдзыстут, мӕ нын хъӕлӕстӕ ратдзыстут, кӕд нын бантыса. Мӕ мамӕ нӕ ӕвӕгъуыз Мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ проекты чидӕриддӕр уыди, мемӕ чидӕриддӕр куыстой, уыдоны номӕй, чи нӕ бахӕццӕ финалмӕ, уыдоны номӕй дӕр, мӕ чидӕриддӕр уыдысты, дӕр сын зӕгъун, семӕ журын, ног азы хорзӕхтӕ уӕд, ног азы ссӕ, мӕ рӕсугъд зарджытимӕ, рӕсугъдӕй, нӕнизӕй, хъазагӕй, амондджынӕй, Ирыстоныл сӕ фӕйлауы ирон зарджытӕ ахӕмон, сӕ зӕгъӕт фӕйлдӕр дзӕбӕх уыд. Фыццагӕй куы фехъуыстон мӕ ахӕм проект райдаудженис нӕ горӕты, нӕ республикӕйы, уӕд мӕм мӕхимидӕг зӕгъын ӕвзӕр хъуыды нӕу, уый тыххӕй мӕ сывӕллӕтты хъӕуы кӕм равдисой сӕхи, кӕм райхӕлой, уый тыххӕй мӕ бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ Ирыстоны. Мӕ фыццагӕй дӕр ӕй куы фехъуыстон, мӕ тынг бирӕ сывӕллон ӕрбацыдис, цӕмӕй хайад райсой, дӕр мӕ тынг ӕхсызгон уыд. Стӕй ӕгӕрыстӕмӕй мӕхӕдӕг дӕр наставникӕй басыдтӕн, бирӕ хъуыды кодтон, мӕ хъуыдыйы дӕр уыдис, зӕгъын, зын уыджени уӕддӕр нӕхи сывӕллӕттӕ куыддӕр ӕмӕ Фыццагӕй мын секс тынг зын уыди, йӕ цалынмӕ сӕвзӕргӕ кодтам, уӕдмӕ уӕддӕр низтӕ уыди, фӕлӕ куы райдыдтой уже сывӕллӕттӕ цъусгай хауын, уӕд уыди тынг зын. Ацы проекттӕн ис тынг бирӕ хорз миниуджытӕ, уымӕй ӕмӕ ӕрмӕст сценӕмӕ кӕй хизынц, уый дӕр хорз у, фӕлӕ ма нӕуӕг дӕр базыдтой сывӕллӕттӕ ахуыргӕнджытӕ семӕ кусынц, кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ дӕр рӕзынц, кӕрӕдзимӕ хъусынц, нӕуӕг ӕмгӕрттӕ сын фӕзынди дӕр чысыл хъуыддаг нӕу. Ӕмӕ ис мӕ ныфс ӕмӕ сӕ ӕмбалдзинад проект куы фӕуй фӕстӕдӕр баззайдзӕнис. Иумӕ репетици кӕнын байдауынц, басӕуынц, кӕрӕдзи дӕр ну, барынц, уый дӕр мӕн мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы дӕр уыцы хъуыддаг. Камила ма Арина баззадысты финалмӕ ӕмӕ сӕ иу дӕр ӕмӕ сӕ иннӕ дӕр райдыдтой сӕ фӕндаг, зӕгъӕм, ацы проекты бынтон зӕдтӕй, афтӕ зӕгъӕм. Ӕрбацыдысты гыццыл звездочкӕтӕ, гыццыл стъалытӕ. Ӕмӕ ӕз мӕнмӕ гӕсгӕ уый растдӕр у, цӕмӕй проект цӕмӕн цӕмӕй райхӕла, сывӕллон райхӕла. Ацы дыууӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, Арина дӕр ӕмӕ Камила дӕр райхӕлдысты проекты. Чидӕр, чидӕр ӕрбастис кӕмдӕр фылдӕр тыхтӕ ис ӕмӕ проекты дӕр ӕвзӕр нӕ ӕвдисы йӕхи, хорз ссӕуы, чи зоны, полуфиналмӕ дӕр бахӕццӕ ис ӕмӕ фылдӕр. Фӕлӕ йӕ фыццагдӕр хӕс проектӕн цӕмӕй схъомыл кӕна. Йӕ фыццаг бонӕй схъомыл кӕна стъалы. Аринӕйӕн хорз хъӕлӕс уыдис, фыццагӕй дӕр куы рбастис равзӕрстонӕй. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фӕрӕдыдтӕн тыххӕй мӕ абон Аринӕйӕн йӕ тых тынг ссис. Йӕ хъӕлӕс афтӕ стыхджын ис, мӕ мӕ бон у зӕгъын, мӕ йӕ бон тынг бирӕ зын уӕззау мӕ зарӕггы мидӕг зын йӕ бон у азарын абон. Мӕ фыццагӕй куы рбастад, нӕ загътай мӕ цы азарыдаид. Триотӕн сӕхи мидӕг дӕр уыдис цъус сын ӕвзарыны тыххӕй мӕ фыццагӕй афтӕ нӕ разыны, чи сӕ хуыздӕр у, чи сӕ фылдӕр бакуыста, кӕмӕн сӕ фылдӕр у йӕ бон. Мӕ ӕвзӕр нӕ равдыста триоты йӕхи, ӕмӕ иу тыххӕй йӕ ныууагътон, стӕй дуэттӕм дӕр. Дуэттӕ дӕр равдыста йӕхи тынг хорз, зарӕг уыди зын зарӕг. Мӕ рӕзгӕ дӕр зын зарджытӕй кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Йӕ бардза кӕсы уыди, уый азарыди куындулмӕ афтӕ. Иннӕр кӕдджы кӕмдӕр гыццыл рӕдыдтытӕ уыдис, уымӕн мӕнмӕ гӕсгӕ ницы уый тыххӕй мӕ финалы онг бирӕ сырӕзтис. Четвертьфиналмӕ сӕттӕ кодтам зын зарӕг ӕмӕ уым дӕр йӕхи равдыста хорз. Уый тыххӕй мӕм зарӕгӕн йӕ фыццагдӕр миниуӕг уыд, цӕмӕй равдисой стыр хъӕлӕс, уӕлиау нотӕтӕ ӕмӕ зын зарӕг кӕй уыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ бон ссис сисын, йӕ бон ӕй ссис равдисын, стӕй эмоциональный зарӕг уыдис. Эмоциональный зарӕг уыдис ӕмӕ уыцы эмоцитӕ равдыста. Полуфиналмӕ куы сӕттӕ кодтам, уӕд мын Арина тынг фӕрынчын ис. Сывӕллонмӕ стыр тӕвд, хуыфыдис ӕмӕ нерынӕй зӕгъӕм, ӕмӕ мын йӕ мад афтӕ индӕм кӕд афтӕ ӕддӕмӕ сисӕм, стӕм саразӕм йӕ бон дам зарын исыджын. Сывӕллонӕн ӕй загътой мӕ дам нисӕй тыххӕй асаджын дам рынчынӕй дӕр. Фӕсыдис хорз. Артисттау нӕдӕр рынчын зоны, нӕдӕр къӕвда, нӕдӕр мит ницы, ӕппындӕр ницы йын уыдис, йӕ разы ницы лӕууыдис. Хорз азарыдис йӕхимӕ гӕсгӕ, йӕ здоровимӕ гӕсгӕ ӕвзӕр нӕ азарыдис полуфиналы дӕр. Финалмӕ сызарджытӕ равзӕрстам Аринӕимӕ. Уыдон сты иу иннӕ хуыздӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уырыссаг ӕвзагыл кӕсы зарӕг, уый у сӕг конкурсный зарӕг, сӕг сценӕйы зарӕг, мӕнӕ афтӕ, цӕмӕй адӕмы сымзагъд кӕнын кӕной, цӕмӕй дӕ поддержка кӕной. Ӕмӕ ирон зарӕг, ирон ӕвзагыл кӕсы зарӕг зӕрмитӕ у народный зарӕг. Мӕ йӕ искӕтӕ сӕмӕ ракодтам. Мӕн фӕндти сӕмӕ Арина равдиса ашы народный хъӕлӕсома. Уый тыххӕй мӕн ис ашы риуы риуӕй кӕсын нотъатӕ сӕнчадоны мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕнч. Мӕ нырма кусӕм, кӕй зӕгъын хъӕуы кусын дыууӕ зарӕгыл дӕр, кусгӕ цыл кӕнӕм, мӕ цыл хорз кусы Арина йӕхӕдӕг, тырны, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы. Мӕ дарддӕр та йӕхи равдисджын йӕ тырнындзинад. Я рада, то, что я прошла в финал. Песни мне нравятся, вот, над которые нам дают, мне дает Нина Котико Павловна. Она хорошо, хорошо работает. А когда вот эту вот песню слушаешь, я слушала, и я не понимала пока ничего. Когда после репетиции я прихожу, потом эта песня мне как-то в голову садится, Нина так хорошо все нам мне объясняет. Арина у тынг хорз сывӕллон, тынг курдиатджын ӕмӕ заргӕ дӕр кӕны тынг рӕсугъд. Аринӕйӕн хъӕуы йемӕ бакусын дарддӕр, цӕмӕй йӕ хъӕлӕсы тыхы бацӕуа. Мӕ мын ис тынг стыр фӕнд, цӕмӕй ма ныууадза йӕ зард проекты фӕстӕ. Кӕд ӕй фӕндыс дӕр йемӕ кусджынӕн, мӕнӕн уыди тынг ӕхсызгон. Аринӕйӕн Удачи тебе, успехов! Камила дӕр хъуыды кӕнӕм иу дӕр, куыд ӕрбацыдис проектмӕ, сӕттӕ ӕрбацыдис, рахызти сценӕмӕ, кафгӕ, хъазгӕ, худгӕ, заргӕ дӕр куыннӕ кодта. Мӕ фыццагӕй дӕр ӕви Бамбӕрстон заргӕ-зарын, зӕгъӕнӕй сценӕ уарзы, сценӕйы сӕсты хауы. Мӕ ну ины заргӕ дӕр ӕвзӕр нӕ кодта, фыццагӕй дисын данныйтӕ, мӕ бон нӕ зӕгъын, мӕ цӕ нӕ райхъуыстон, хъусгӕ цӕ ракодтон. Мӕ ай тыххӕй равзӕрстон. Мӕ Камила иу иу дурӕй иннӕ дурмӕ афтӕ тагъд рӕзтис. Мӕ иу мӕхимидӕг зӕгъын, сымахӕй йонгу йӕ бон йӕ финиш кӕмы Дженни. Триоты дӕр равдыста йӕхи тынг хорз. Зарӕг уыдис триойӕн уӕззау зарӕг, эмоционально дӕр ма зарын дӕр чи хъуыдис. Ам йӕхи равдыста тынг хорз. Печальной будет эта песня о том, как птицы прилетали, а в них охотники стреляли и убивали птиц небесных, а птицы падали на землю и умирали в час печали, а в них охотники стреляли для развлечения и веселья. Стӕй дуэтты дӕр уыдис, мӕ бон нӕ зӕгъын, мӕ зарӕг ӕнцон уыди. Дуэттӕ дӕр кӕй баззади, уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уыди раст, уый тыххӕй мӕ уым дӕр ӕй равдыста, йӕ тых равдыста уым дӕр. Стӕй мын уый дӕр фӕрынчын ис. Четвертьфиналы зарыдысты зын зарӕг. Зарыдысты йӕ геройко-патриотический тыхимӕ. Ӕмӕ уым дӕр равдыста йӕхи тынг хорз. Зарӕгӕн ралӕвӕрдта йӕ хъуыды, йӕ нысан ӕмӕ ма йӕ хъӕлӕсӕй дӕр, куыд ӕмбӕлы, афтӕ бакуыста четвертьфиналы. Цӕй фыдыбӕстӕм бас, цӕмӕн лвасы дӕ хъӕбысмӕ дӕ риумӕ? Ирыстон уый дӕ нӕртон уды уаз, ды ма лвасыс мӕ ныййарӕг дӕхимӕ. Полуфиналы дӕр Камила зарыдис зын зарӕг, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы зарӕг райхӕлдис, цӕмӕй ысхиза финалы онг. Зарӕг мидӕг равдыста йӕ удӕнкъарӕн, афтӕ йӕ зӕгъӕм, ӕмӕ зарӕгӕн ралӕвӕрдта йӕ апп. Ӕмӕ нӕуи дӕр нӕлгоймаг цы зарӕг зары, уый зарджытӕ сылгоймагӕн зын вӕййы зарын. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фӕтыхыл ис ӕмӕ равдыста тынг рӕсугъд. Иннӕрдӕм финалмӕ цы зарджытӕ равзӕрстам Камилӕимӕ, уыдон сты зын зарджытӕ. Уырыссаг зарӕг кӕсы равзӕрстам, уый у усы зарӕг Молчи ныхӕстӕ ныфс. Ӕмӕ йӕ абоны йонгырмӕ зары тынг хорз. Ноджы бакуыстыстӕм, цӕмӕй бынтон йӕ уровень уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр ссӕуа. Что на земле не проходит бесследно, Юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. Я рада, что я прошла финал. Если честно, я даже не ожидала то, что пройду. И Нина Павловна мне дала очень трудные песни. Как Арина сказала, поначалу я тоже не верила в себя и думала, что вот, наверное, на этот раз я уже не могу показать себя, я уже не смогу спеть так, как надо. Но со временем мы позанимались с ней, разобрались в песнях, и мне стало намного легче. Я поверила в себя, и я думаю, что в финале я ее не подведу. Я скажу так, что на большой сцене мне петь намного легче. Я люблю, когда много людей, публику люблю. Тогда я себя как-то раскрепощеннее чувствую, и мне как-то легче показывать свои силы. Вот все туры, которые я проходила, тогда мне было немного некомфортно, так скажем. Мне не хватало места, мне не хватало людей. Может быть, тогда я показала бы себя намного лучше. Ирон зарӕг нын у, уый дӕр нын у ирон ӕвзагыл зарӕг, ӕмӕ джы ис элементтӕ, народный элементтӕ. Уый дӕр нын мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм зарӕг у, кӕсы фидауы сценӕйыл. Рахызтӕ адӕм мзӕгъд кӕнынц, цин кӕнынц, худынц, хъазынц, ӕмӕ ӕвсы миниуджытӕ зарӕгӕн хъуамӕ равдиса уый йӕхӕс. Камиллайӕн мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ ацы проектӕн йӕ хъуыдытӕ кӕй фӕивта, мӕ кӕй фӕнды дарддӕр зарӕгы хаххыл ссӕуын, уый мӕнӕн у тынг ӕхсызгон. Значит, проект нӕ хъуыды нӕ уыди. Йӕ куыст бакодта. Иу сывӕллоны иу хайадисӕгы хъуыды дӕр куы фӕива, уӕддӕр-иу махӕн стыр ӕнтыст. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды мӕ йын цы хъуыды кӕны, уый йын рацӕуа. Уый тыххӕй мӕ зонын, Камила у курдиатджын чызг ӕмӕ куы куса профессионалон ӕгъдауӕй, уымӕ уӕд рӕсӕджы ницы хорз зарӕггӕнӕг.